Vaiphei tawng suak, la nam chawisâng in, la nam chawisâng in. Awle, hun sawtpi pat ah i la gen uh, tuanthu sim ding i la kisingsak uh, jan thabai um chu tun tâk hin bul vak pan leh hun uh ka ti. A masapen in zia tuanthu i sim ma hin a ziktu Pu Luttinthang Vaiphei chung in kipâk thu i vak gen masa. Ama'n tuanthu bu hoi tak a la zik a, zia tuanthu hi tiphal tak a sim ding ah ei hung piakdaw ziakin ama chung in a vêl vêl in kipâk thu i vak gen masa ahi. Ziktu thum a, a masapen in jan thabai um tuanthu novels hi hawlpi sun thei ta ding i um ziak un, bangkim ah ei panpitu Pathian chung in kipâk thu i gen masa ahi. Kum 1986, October ni 20 nin Pengzang khua Second July Sport Meet in Pu Liantinlal Gangte, IAS, Director, Tribal Welfare and Backward Classes, Govt of Manipur in sensil a kikat mai chu a bu ah kisiam in release ei bawlpiak a, ama Pu Lal doisakna lian tak leh Pu Doctor Khamkhenthang, PhD, Senior Research doisakna lian tak ziakin hawlpi sut theina ding ei piak ziak un, amaute ni chung in kipâkna tamtak ba zing kawm in kipâk thu i gen ahi. Zia jan thabai um tuan novels hi a mun a mual leh a gamte hi chu a taktak ngen ahi. Zia lo ah chun thu khenkhatte hile a taktak a pat a kila sawn ahi. Ahinla a taktak thute chu neukhat kiphuak be in, kilungsiatna tuanthu, love story in um maleh, Sialkal khua kum 1825 tuam a Vaipheite a la chênna khawpi chu gâlte khut ah a la pukna hiatzingna ding ah zik le ahi. Chun hawlpi sung hin proof reading doi gual tak in a kibawl man tâk lo ziakin, a tinglo leh a kisukhial tamtak a um khat a, simdan thiam ah i sim mai ding uh tawh kiton in lang ngaithiamnau ka hung don ahi. Chuleh TL Printing Press manager te'n tawm ngai tak ah ei kithuapi ziak un, dit zaw gual lo kipâk thu ka hun gen ahi. Ziktu Luttinthang Vaiphei. Zia lo chun gen tâk gual ah chun zia tuanthu hi a thumal hi chian lo tampi a kâl ahi, sim thei talo en vak ngai dan vak siam kawm mai ti vak belap to ding hi a tam ma ma i ngai ziak chun lekha sim thiam lo i hina kâl ah hung um ni nuai kha mai thei haw kha le le i kila het thiam u, i kingaithiam tua ding uh kha a tuanthu i lut tak tak ma ka hung gen ahi. Jan thabai um, kum zabi 19 hun bul til lai ah chun India leh Burma gamgi zul ah Vaipheite chênna khawpi minthang ma ma ziang khat Sialkal khua kiti hi a um a. Kum 1826 in, 1826 in Pu Mangsuan makaina a la sat uh ahi. In 100 vel chêng in kuama gual eng lo in nungâk tangval nupi upa a la chêng khawm ua. Zia khua chu a nop ma ma ziakin Chimlo Vangkhua ti in le a la minsak hial uh ahi. Zia khawnuam leh etlawm ma ma ziang chu chei ngailo, pâk chikim ah cheisa Sialkal khua ah chun nunnêmna lam ah kuama'n a phâk lo uh Zangza kiti chule a chêng a, a pa Hualthang ahileh chu thiampu minthang tak ahi. Zia hun lai ah a lau pen uh leh a kichâk pen uh chu Samphalte, Site, Tuivamitte, Thinggawphelte, Bungthingte leh Tuihate ahi sek a. Kuama'n Pathian thu a awi a um nai pua a, kithawi, kimut tite leh dawi leh kau tite chu a la taksang ma mau ahi. A taksan dungzui un damna le a mu zel tho sek sam ui. Zangza chun cha pawsal thum leh numei ni a nei a, insung nuam tak in a khawsau a. A chate pawsal lak ah a panina pa Thangnun chu mêl leh puamit leh hetthiamna bangkim in a hoi ma ma a, kuama'n khatvei et in a en chim puau. A nau numeite chule ama gual ah chun a hoi chiat ua, kipâk ah mêl tai lo kuama um pua. Amau insung chu lim tak in lo kuan thingpuak a gual eng lo in a khawsau a, a khawteu chun a phâk lo ziak un a gen se sek uh ahi. A nu chu nunnêm ma ma, mawk han han lo, a phatna ziak ah a chate thunun sek ahi ziakin, a insung uh chu kipâkna leh nuina'n a dim a, a lim thei ma ma sek uh ahi. Sialkal khua kipat a pat sak lam kai ah chun khua pakhat a um a, sak lam kai ah um ahi ziakin Khawsak khua ti in a min sak ua. Zia lai ah chun zia khua chu thiamzilna mun, school, um masakna pen ahi. Tu'hin vang zia mun chu Chin Hills gam ti in le hiat ahi tai. Zangza chu pa chingkam tak leh pilvang tak ahi ziakin, chate thununna tunung khankhua ding ngaitua in sakâp, thingpuak, gâlmat tite sâng in a guldamna chu thiamzilna'n kisângpiak leh ti a ngaitua a. Tichun a chate chu Khawsak khua chun lekha sim ah sawl dingin a zi tawh a kithukim tau ahi. Zia hun lai ah chun kuama gâlmuang tak ah khawsa a um lo, a um puau a. A nu chun a lungngai ma ma zing a, a chate thiamzilsak ding chu la a doi ngal a. Himaleh, Suktete leh Pawite chu lah gâlhat ma ma, kuama daidawp neilo mi ahiu a. A mu taphot uh chu a lu a lau a, ai ding ah a paw zing sek te ahi ziak un, numei taphot chu suak leh sal ah vul ding ah pui zing mite ahiu a. Gam gamla tak ah chate tawh vak kikhen zing ding chu a Chate tawh vak kikhen ding chu a pawna ma ma a, a pawsal umlo kâl ah a gûk in a mitthi a thiak in a kap a kap sek ahi. An thisan suana Sialkal khawte chun Tongsua tawh kikâl lam uh chu lo in a bawl ua, a lo vât lai uh chun a lo lai lungtak un bungthing bâk jam li luai ziang khat a la um a. Ahinla zia chu phûk lo in a hawi ua, a lo chu a vât zel tau ahi. A jan ah chun Zangza chun mang a hung nei ta, a mang ah chun gan thisan a lei ho ua, lo ua leh la insung ua vangsiatna tung ding ahi, ti in a hung kigen a. A mang nei zaw ah chun a hung khanglo a, sûn ah a lo vât kha a vak geldok vung vung a, maleh chawmkhat zaw in a imu kit tai. Zingkâl ah chun a mang chu a zi leh a pa kiang ah chun a gen a, a pa chun âk kâng khat hi a pua, a lo ua bungthing chu a va ho ta ahi. A jan kik ah chun Zangza chun mang a nei kit a, a mang ah chun, Ka lung la tuak ziakin la nasepna chu maljawl a um ding ahi, ti a hung kigen kik ta. A zaw ah chun a khanglo a, maleh a imu kawm kit zing tai. Zingkâl ah chun a zi kiang in, Tukum chu bu kihau ding ahi, ti in a gen a, a pa le a gen ta. Bute chu hung tu tau a, lo thaw hunte a hung hi ta. Nungâk tangvalte chu kilawm in lo in a giak sek ua. Jan khat chu Pawite'n a hun sim gaw tau a, tichun a jam zâk tau ahi. Ahinla kuama a thi a mang a um sam pua. Gâlmuang lo tak in lo a tho ua, pawsalte chun numei lo kuan dingte chu meithal pu in a zui zing sek uh ahi. Kumtawp Bu ât zaw ah chun nungâk tangvalte chun Zangzate in ah sawmzu ne dingin a kithukim tau a. Tangval hon chun chu gamleng in a kuan tau ahi. Gamleng a kuan tangvalte chu Sukte gâl gûkte tawh a kituak kha tau a. Thangnun upa Khuanghau leh a lawipa chu a man tau a. A lawipa chu bangma gen tam umlo in a hinna lâkpiak ngal ua, a hinna lâkpiak zaw, a hinna lâkpiak ngal, a hinna lâkpiak ngal in zaw in a lu chu a tan, a lu chu tan in a kipuak tau a. Khuanghau ahileh gamlak in a hung kihemdok a, gamlak in a hen ua, a zan ah chun lemchâng tak in a hung kilepdok thei a, in a tun ah chun a chanchin a gen ta. Sialkal khua chu a buai ma ma ziang tau a. Tichun nungâk tangvalte chu phitte mut in, lampâk la, lakawi la, zangcha late sa in, dâkpite sai in, zan khawvâk kei in a lam tau a. A gualpau a phuaknau late chu sa in a um tau ahi. Zia kum ah Zangzate chu bu hau ma ma, bu a hau ma ma ziak un a khawteu chun a eng thei ma mau ahi. I tiang hi tun tâk a dingin a sithonna'n vak nei tin, dam leh zing nitâk leh chu tu sâng hi chian zaw leh sim dan le changkâng zaw deu, nal zaw deu a sim ding dan le ken le hung ngaitua ing ka tin. A ziak chu tun tâk hi zan le sawt ta, zing nitâk lam leh kimutua kit dingin na bawn un mangpha.